noma kanjani kuyobuya kulunge noma kanjani kuyobuya kulunge noma kanjani kuyobuya kulunge noma kanjani kuyobuya noma kanjani kuyobuya noma kanjani kuyobuya kulunge noma kanjani kuyobuya kulunge noma kanjani noma kanjani kuyobuya kulunge noma kanjani kuyobuya noma kanjani Ndoni vole kucula kusesipani nikusesipani mazo namhlanje ngilile intoni date namhlanje hayi time kupeya abantwana namhlanje uphele uyotsala imali ngoku upekhi ngoba ningaphangela upe kaloku bese ngichazela uba andivanga na uphele ungena bantwaneni ungenaphi kumali abantwana ungenaphi kumali kasasa yabantwana efondini kam umawa umntaka bani nobani umawa umntaka bani nobani yanibhida ke ngoku ubhida njani awuyanibhida awuza nenye ke awuyathanda uza negwam because ndiyakuxelela ndithi awungeni ndawo wena kwindawo kamawawa njani wenziwa sitsoyitu umawawa wenziwa sitsoyitu ubani umthwale i-9 months umawawa ngubani wayithithi singa apha ubani umntu wayevomitha every morning ngenxa kamawawa ngubani umntu wayencedana nawe ubani wazala umawawa sithi ubani wena walale dorele ubani umntu omane ethi imali kamawawa esenza ii-nails neentoni neenwele uzandithengela ijonga bebi ndayeka usokolisa manto ndithengele wena nje ile nto isidwedwe ne-6 beers enye nenye because wondliwa ndimawawa inoba ziyandringa mntana zindringa njani inoba ziyandringa akho mali uzayifumana apha because laa mali ifuneke yondle umntana for inyanga yonke number 2 uyapeya nge-25 suzijonga nozijonga wena iingxaki zikamawawa number 3 sisematyaleni nje kungenxa yakho nalakoliswa ungakulunga undiphamba mamela phela uhlusa umoya phela uyachaza kamani nge-25 ndikubani ufaka idrosala apha endlini ndim kubani othengela umawawa into zonxiba apho yintoni eshotayo for umawawa apho cala bhebi samenza soyithulo mntana mna ndithi sinca wena wathwala umntana wena suppose undinika mna 200 uthathe wena 150 because ndim umntu sokunee-pains apho and ndim umntu ondla umntana apho hayi mani suka hayi suka zena loo mali qha wena phambili ya uya hayi heyi wena hayi awunathayimi andiyazi ke ufuzi bani awunathayimini uyitowa nje yomntu wena upeyile namhlanje unyaka uphela apho ufuna ule nto ufuna ukwenza iinzipho ngalaa mali uyangena undibuza ngemali heyi hayi kwethi kumele ukuthembile hayi suka ananyani unguwe wena khona uba kwethi kutheni wena umane uthatha into ile nikazi am phaa kumakasiphelele uthatha imali ngegama lam time ulibele ndilibele ntoni izoloku amadolo ngoku bowatya bucimba bowatya ngemali evelapha ubuthunywe ngubani amadolo enkuku ndihambile lo ndabona uba awucebisa into uba sawutya ntoni apha endlini ndahamba ndaboleka imali uba masitye heyi awunazi uthatha le nto ke i-100 rand yonke for le nto kundixele ngamadolo enkuku for 100 time yabo kula 100 ndithathile 100 ngomvulo namhlanje ngolwesine ngolwesibini sitya amadolo enkuku apha endlini ngolwesithathu satya amanqindi enkuku ntoni hayi sisathetha apho utata uthi wena khama ndithethi nawe ndimbuza umntana ntoni tata uthi wena mama ba wena uthatha imali yam le ndipeyayo uyokwenza ngayo inzipho kakade nanku uzoxoxisa umawawa ndithi ngemali yakhe yendoda yes imali yakhe uzoxoxisa umntana ndithini uxoxisa umntana ngento engekhoyo
ude ume apha uxoxisa umntana ngemali engasiye yakho because ayomali yakho ayomali yakho ndimzele lo mntana ayomali andimzelanga kudala ndixela wena isandidika le nto yakho andimzelanga isandidika le nto yakho and ngoku ndikufutshane uba mandikubambe ngesikipha because iyandidika le nto yakho kunindikuxela into eyi-one uba umawawa laa mali yakhe yesikolo nezinye izinto ndafaka impama wena ndakudlwabeva ngomfempama awunophendula ndithethe rha ude nawe nimisane pha nijijane ngento yegrant ningodwa rhasis awuphekwanga xeluhlo ithi kuthatha kho ndithe kutshomna makapheke wena ukeritapile netswele nipheke nidibane phaa futhi eyi akhambi lawo khayopheka noyihlo Yeah, kodwa mama. Khayopheka. Uyagramlisha ngoku. Uyagramlisha ngoku intloko itsolo ngoku uyagramlisha ngoku. Uzibona umdala? Uzibona umdala ngoku to such an extent bana mawube unyambuzelelana emva kwam. Uzibona umdala ngoku. Wena dlangisa? Tata kamawawo? Dlangisa. Yintoni mani? Yintoni? Khaza. Oh, ucinga ngalale nto lesasijwede nalale nto. Nalale nto bendiyicelile. Bendiyazi uzawuthinta bephi ingqondo. Esijwede bamntu wam nale nto ne-6 years. Uzawundelela ungenza ii-nails wena. Kamandi ukutya kukhona. Imali 25 iphi? Phelephi? Into? Yapeya mosona suthi nyoni. Yapeya mosona 25. Imali 25 phelephi? Nathi gqwese ifriji ngokuba. Ephi ifriji? Fridge le mali yam. Awuyithenga imali yakho but imali yam. Wena nge-25 apha ndilindele wena mna ukubana mawudibane nam. Awuyenzanga loo nto leyo. Unempiko wena ukusela iRed Bull wena nge-25 ukuthini iphi wena uyintakumbe ehlathi uyabaleka ngoku. Kutheni undiqhela? Ndicela nto undibizela loo nto. Ndibizela ituwa. Nkulu into epha phandle kule nto ayifumene epha phandle khona le nto amthembise yona umntu